二局到第三局，我们整个的防守方面做得不够好吧，他们的进攻包括攻锋配合打让我们有点难受。Mungkin masalah defense-nya sih untuk di set kedua sama set ketiga tuh agak kurang. Jadi pas mereka nyerang tuh mereka ngerasa kurang nyaman aja sih pas di lapangan. Kalau kondisi lapangan seperti apa? Nah, 场上的氛围会比较激烈一点，然后球迷都很热情，然后声音比较大。我觉得我们也就是做好了准备吧，也没有太受影响。Di dalam itu atmosfernya kan tahu kan ya, kalau misalnya fansnya tuh teriaknya juga sangat gede. Tapi dari dirinya sendiri sih udah sempat melakukan persiapan sih untuk tidak terpengaruh sama teriakan-teriakan itu. Terus gimana kesan terhadap lawan? 对你们的对手的印象怎么样？我对这次比赛的印象怎么样？挺好的。嗯，应该可以。